Nyob zoo dua nawb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa txhua txhua leej txhua txhua tus. Hmo no peb rov qab los hais ib txoj dab neeg hais txog tswv xya tom tib neeg. Mas txoj no yog ib txoj uas luv luv thiab xwb. Txoj no kuv kuj hnov cov laus tham thiab xwb. Mas hais tias nyob rau lub sij hawm no mas tswv xya tos tos tib neeg li no na, mas yeej hnov tsis tau ib tug hais tias txawj qeej, yeej hnov tsis tau cav ib tug hais tias txawj qeej txawj zaj tshoob txiv xaiv los yog txawj kwv txhiaj li. Yog tus twg hais tias txawj, tus twg hais tias nrov me ntsis, cov neeg cav lub npe me ntsis xwb ces tswv xya yeej los muab tos kiag lawm li xwb. Los kuj tsis hais tias yeej hais tsis tau hais tias niag tsov tom niag tsov laig no li na, lub sij hawm no na, cem tej me tub me nyuam ces yeej cem tsis tau li ntawd li ntag. Yog koj cem hais tias niag tsov tom ces niag tsov tom niag tsov laig no ces yog mus ua liaj ua teb ces tsov yeej yuav muab tom yuav muab laig xwb no, tus uas koj cem ntawd na. Ces yeej cem tsis tau li, lub sij hawm no mas dab tsov hlob hlob kawg nkaus. Ces nyob rau lub teb chaws Nyab Laj ces txawm muaj ib khub niam txiv nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab no na, ces tus txiv mas hu ua Nruas no. Ces khub niam txiv no nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab xwb, twb tsis tau muaj me nyuam, txawm ib plab me nyuam nyob hauv plab yuav yug xwb, twb tsis tau muaj cov yug tau. Ces yav ntuj qub qab thaum no mas cov laus mas nyiam nyiam ua teb yeeb tas zog na. Hais txog kev khwv nyiaj ces yeej yog ua teb yeeb nkaus nkaus xwb. Ces Nruas thiab Nruas poj niam nkawd txawm ua tau ib thaj niag teb yeeb nyob rau pem kwj ha. Ces mus ntawm lawv zos mus ces yeej deb thiab no na, thaj tsam li ntawm 10 los yog 10 tawm lav kev thiab ntag. Tiam sis niag kev phem phem nce nce toj mus, thaum mus ces nce nce toj, thaum los ces nqib hav. Tab sis yeej ua rau pem plawv zoov lawm xwb thiab no. Mas teb yeeb mas yog koj ua rau tej qho uas tsis npo, tej qho uas sov sov ces tsis zoo na. Yuav tsum tau mus ua rau tej qho npo npo ua txias txias mas thiaj li zoo. Ces lub niag sij hawm ncaws ncaws yeeb no mas yog lub niag hli 30 ntawd no. Yog lub hli 30 ntawd ces nplej los siav siav lawm thiab ces maj maj ncaws yeeb, maj maj ncaws yeeb tsuag tsuag kom tag tso, yuav los mus hlais nplej es tsam yuav noj peb caug ces tsis yeej rau lub hli 30 no. Ces nkawd yeej maj maj kawg nkaus ces nkawd mus pw pem teb ncaws yeeb xwb. Ces Nruas tus poj niam los ib plab me nyuam twb yuav yug thiab. Ces yeej hais tias yuav los yug rau lub hli no thiab tab sis mas rau rau siab ncaws yeeb tsuag tsuag kom tag tso, Nruas yuav los mus hlais nplej ces cia Nruas poj niam los zov tsev tsam ib pliag los so ces tsis yeej. Ces hnub ntawd sawv ntxov ces Nruas muaj ib tug txiv ntxawm txawm tso tau ob tug me nyuam yaus tuaj hais Nruas hais tias kom Nruas ua teb tsuag tsuag ib pliag tsaus ntuj tso Nruas thiab Nruas poj niam nkawd mus tsev. Es tus txiv ntxawm muab tau ib qho mov nplej tshiab los yuav noj mov nplej tshiab thiab yuav ua ib nyuag qho plig rau tus txiv ntxawm tus ntxhais. No ces hnub ntawd Nruas ua teb tsaus ntuj ces Nruas txawm hais Nruas poj niam tias kom nkawd mus tsev es mus koom tus txiv ntxawm lub rooj tso tag kis nkawd mam rov qab tuaj. Ces Nruas tus poj niam no txawm hais rau Nruas hais tias maj maj thiab ces koj mus, koj mus tso es koj mus nrog txiv ntxawm nkawd ua hauj lwm noj mov tsuag tag xwb ces koj rov qab tuaj na, koj rov qab tuaj tso tuaj ua kuv luag pw, es koj txhob pw nram tsev. Kuv mus los kuv niag ib plab me nyuam thiab kev phem phem ces qeeb qeeb thiab. Tsam no twb yuav tsaus ntuj thiab ces ntshe wb mus los wb yeej maub thiab. Ho tag kis sawv ntxov wb rov qab tuaj los kuv niag qeeb qeeb ces ntshe wb tuaj txog pem no twb yuav tav su lawm thiab. Ces koj khiav khiav mus tso ib pliag koj rov qab khiav khiav tuaj ua kuv luag pw. Ces twb muaj ob tug aub thiab ces nyaj yuav tsis ntshai kuv pw. Txawm hais li ntawd, ces Nruas txawm hais tias yog li ntawd ces koj nyob, koj nyob tso uas kuv mus koom txiv ntxawm lub rooj ib pliag, es kuv mam li txhob haus cawv tso, noj mov kiag xwb ces kuv rov qab tuaj xwb. Es maj maj thiab ces wb yuav sawv ntxov ntxov ua teb thiaj li qig. No ces Nruas txawm cia li los tsev lawm. Nplua txawm cia li los tsev lawm ces nplua los ces nplua ho tsis nco qab saib ces ua cas nplua twb los txog tsev ib pliag ces cas nplua ob niag aub ho los txog thiab. Ces twb tsis nrog tus poj niam nyob rau pem teb no. Ces nplua yeej hais tias kav liam, txhob haus cawv tso, noj mov tsuag tsuag xwb ib chim ces yuav rov qab no ces tham thiab tham, tham ntau tham ntev ces cia li tsis nco qab ces cia li ho haus cawv ces nplua ho cia li qaug cawv lawm thiab lauj. Ces twb ib tag hmo mam tiav rooj thiab ces nplua cia li qaug cawv ces nplua cia li tsis nco qab mus pem teb mus ua nplua poj niam luag pw lawm os. Ces twb kaj ntug ces nplua mam li cuab tib ntxo mus pem teb na. Nplua mam li cuab tib ntxo mus pem teb ces ua cas nplua mus txog ces nplua poj niam twb los yug me nyuam na. Nplua poj niam twb los yug me nyuam ces tus me nyuam twb tsis tau tuag na, tus me nyuam tseem ua nruj nriaj ho tseem quaj tas zog ntawd. Ces muab saib ces tej zaum ntshe nplua poj niam no los yug me nyuam lub sij hawm thaum uas 3 moos los yog 4 moos kaj ntug ntawd ntag. Cov ntshav twb tsis tau qhuav ces tus me nyuam tseem quaj tas zog. Ces tus poj niam ces ntshe thaum yug tus me nyuam no ces tus me nyuam phav phav kawg nkaus ces ntshe tus poj niam sab heev tsis muaj neeg pab thiab ces tus poj niam siav cia li tu lawm na, nplua poj niam siav cia li tu lawm. Ces thaum tau tus me nyuam ces nws twb muab tus me nyuam los txiav hlab ntawm, twb muab tus me nyuam txiav hlab ntawm ces twb muab txoj phuam so tus me nyuam tso rau ntawm daim lev, tso rau ntawm daim phuam pua. Ces ntshe nws tsuas ua tau li no xwb ces nws txoj sia cia li tu lawm lauj. Nws cia li tuag lawm lauj, nplua poj niam cia li tuag lawm. Ces thaum nplua mus pom dheev li no ces nplua mus saib zoj nplua poj niam tsis ua pa lawm. Ces nplua ntshai thiab ho hlub tus me nyuam thiab hlub nws tus poj niam thiab. Ces nplua cia li tsawv nkaus nplua tus me nyuam ces tso sa ntws rov qab los rau nram zos no. Rov qab los tso sa ntws rov qab los rau nram zos no ces los hais cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob nram no, cov txheeb ze nram no hais tias nplua poj niam los so es nplua poj niam xiam lawm, ces tus me nyuam ho tsis tau tuag no ces thaum no ces cov kwv tij lawv mam li sib tw mus nrog nplua mus. Ces mus txog ces cia li tsis pom qab ua li cas rau nplua poj niam ces cia li muab nplua poj niam kwv los ua dab qhua na. Cia li muab nplua poj niam kwv los ua dab qhua xwb ces twb tau ib ntus tom qab no nplua twb txog lub sij hawm uas cov yeeb hlais hlais yeeb ntawd lawm, twb noj peb caug tag es lub sij hawm hlais hlais yeeb ntawd. Ces thaum no nplua tus me nyuam twb muaj ob hlis ntau lawm, twb muaj ob hlis ntau twb yuav muaj peb hlis lawm. Ces nplua thiaj li ev nplua tus me nyuam no mus hlais cov niag yeeb ntawd. Ces cas thawj thawj hnub nplua ev nplua tus me nyuam no mus hlais yeeb ces nplua muab tso pw hauv tsev, ces nplua hlais yeeb rau nram qab tsev ces ua li cas ib pliag zoj tus me nyuam tsaug zog lawm, ib pliag zoj tus me nyuam hnov tus me nyuam quaj quaj tas zog. Quaj quaj tas zog ces quaj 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 nplua tab tom yuav mus ntxias ua cas ho cia li ntsiag lawm. Ces nplua tseem xav tias tej zaum ntshe rov qab tsaug zog lawm xwb. Ces nplua cia li thab niam mus xyuas thiab, nplua cia li hlais yeeb ib chim nplua mus txog ua cas tus me nyuam ho twb tsis tsaug zog. Tus me nyuam yeej qhov muag yeej rua u ho yeej xam nuv rau ub rau no tab sis cas lub qhov ncauj lo lo zoo nkaus li lo mis no na, zoo nkaus li yog muaj leej twg muab mis rau noj. Ces thawj thawj hnub no ces nplua kuj tsis xav li cas thiab. Ces hnub thib ob ces nplua rov qab mus, nplua rov qab mus ces muab tus me nyuam ntxias tso pw, ces ua cas ib pliag tus me nyuam pheej quaj quaj, quaj quaj ces ua cas cia li ntsiag lawm. Ntsiag lawm ces ib chim nplua rov qab los ua cas tus me nyuam ho tsaug tsaug zog lawm, tsaug tsaug zog ho lub qhov ncauj lo lo mis zoo nkaus li yog leej twg muab mis rau noj ntag. Ces thaum no ces nplua xoom xaim tsawv, nplua xoom xaim tsawv tias ua cas txawv txawv. Ces nplua los tsev ces nplua thiaj los tham qhia rau nplua txiv tias ua cas nplua ev nplua tus me nyuam mus pw pem teb, nplua mus hlais yeeb ua cas pheej ua li ntawd. No ces nplua txiv thiaj tias yog muaj li koj hais no ces koj mus na, koj mus tso, Koj muab tus me nyuam tso pw hauv tsev rau koj ua txuj mus hlais yeeb tso, koj mus ib pliag ces koj los nyob tom ntug teb nyas seb yog dab tsi. Yog hais tias muaj dab tsi tiag ces koj los nyob nyas koj yuav tsum pom xwb. Ho yog tias tsis muaj no mas tej zaum tus me nyuam nws lam ua nws xwb. Ces hnub ntawd ces Nruas thiaj li khwv tau lub tswv yim zoo li ntawd. Ces Nruas mus txog ces Nruas muab Nruas tus me nyuam tso pw hauv tsev ces Nruas ua txuj hais tias mus hlais yeeb no ces Nruas mus ploj nram qab teb lawm ces Nruas thiaj li nkag lug nram qab teb los nyob tom ntug teb xauj. Ces cas ib pliag zoj xwb no lauj ces Nruas tus me nyuam quaj quaj ces ua cas Nruas saib tim ntug teb, ua li cas nroj coj qig txoog no ne. Nroj coj qig txoog mas coj cuag li ib tug txiv heev nyuj noj zaub es nws los ntag no lauj. Coj qig txoog los ntag lauj. Ces los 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 ti nkaus tom ntug teb ces ua cas cia li nres zoj zoo nkaus li nws nres no. Ces tshwm plaws pem qaum tsev ces ub, yog Nruas tus poj niam ntag Nruas ntsia. Hais ib ce khaub ncaws Hmoob, hais ib ce khaub ncaws Hmoob Nruas ntsia mas yeej yog cev khaub ncaws thaum uas Nruas nkawd tuaj teb yeeb es nws hnav ntawd tag. Ces Nruas ntsia seb nws yuav ua li cas no ces nws cia li ncaj nraim, nws yeej tsis quav ntsej xam leej twg li no ne, nws ncaj nraim los rau hauv tsev hauv tus me nyuam quaj quaj xwb ntag. Ces ncaj nraim los qhib kiag lub qhov rooj ces nws cia li mus tsawv nkaus tus me nyuam puag kiag ntawm xub ntiag muab mis rau noj no. Muab kiag mis rau noj ces Nruas ntsia ces yeej tseem yog Nruas tus poj niam ntag, yeej tsis phem yeej tsis lwj li ntag. Ces ub, Nruas ntsia khav khav ces nws muab mis rau noj tsuag tsuag tib pliag zoj ces nws txawm muab tus me nyuam kwm kwm, muab tus me nyuam nchos nchos li os yus nchos yus tej me nyuam no na. Muab nchos nchos, muab nchos nchos kom tsaug zog ces tus me nyuam tsaug zog ces nws cia li muab tso pw ces nws cia li tawm plaws ncaj nraim rov qab rau tim qhov qub tid ces co qig txoog cuag ib tug txiv heev nyuj uas noj zaub nce toj rov qab lawm xwb no. Ces ub, thaum no Nruas pom li no ces Nruas ntshai ces nroj co co ploj ntais puag tom kwj ha lawm xwb ces Nruas ncaj nraim los tsawv nkaus Nruas tus me nyuam ces Nruas khiav kiag los tsev li lawm ntag. Nruas khiav kiag los tsev lawm xwb ces Nruas los txog tsev ces Nruas ub los tham tej no rau Nruas txiv ces Nruas txiv tias, Pom muaj mas? Ces Nruas tias, Muaj tiag tiag os, yeej tsis dag, yeej muaj tiag tiag. No ces Nruas txiv thiaj tias, Yog muaj li koj hais ces nim no tag kis tso koj tus kwv thiab koj neb mus na, es neb nqa ib txoj hlua, neb nqa ib txoj hlua tso neb mus nyob kom ze tsawv, yog tias muaj tiag li koj hais thaum nws los ces neb cia li plhaw kiag mus muab nws mos muab nws khi xwb ntag, muab nws khi xwb seb yog neeg los yog dab ntag. Peb mus coob los tsam ib chim nws ho pom thiab, tab sis neb mus ob leeg, neb mus ob leeg tso neb muab nws khi. Thaum twg los muab mis rau me nyuam noj ces neb plhaw kiag mus muab nws mos muab nws khi seb yog neeg yog dab. Ces lawv txawm khwv tau lub tswv yim zoo zoo li no ces tag kis ces Nruas thiab Nruas tus kwv mas tsis tau yuav poj niam na, tab sis yeej khov kho nto nto txiv neej yawg uas 18 xyoo ntawd lawm thiab. Ces nkawd thiaj li cuab tib ntxo mus txog ces muab tus me nyuam tso pw kiag hauv tsev ces nkawd ua txuj hais tias nkawd mus ua teb. Ces nkawd mus ploj ntais nram qab teb ces nkawd lug kiag sab nrad los nyob ze ze ntawm tsev ntawd. Ces tib pliag zoj thaj tsam li ntawm 9 moos mus rau 10 moos ntawd xwb, lub hnub twb tsis tau ntseg heev. Ces tus me nyuam quaj quaj ces, quaj quaj ces cas khaub nrov nkij nkuaj no na, khaub nrov nkij nkuaj ces co qig txoog pem qhov qub los ntag no lauj. Co qig txoog pem qhov qub los ces co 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 los nres nkaus ntawm qhov qub, nres kiag ntawm luag teb ntawd ces tawm plaws Nruas poj niam pem luag teb los ntag no na. Tawm plaws los ces los ceev ceev nkag nplho hauv lub tsev ces tsawv nkaus tus me nyuam los muab mis kiag rau noj ces thaum no ces Nruas thiab Nruas tus kwv nkawd sib tub dhia pem luag teb los ces los muab mos no lauj. Dhia los txog ntua ntawm qhov rooj ces ub yuv, thaum no Nruas niag poj niam uas poj ntxoog ntawd ntshai ces muab tus me nyuam tso plhuav rau saum txaj ces tawm plaws tuaj txog ntawm qhov rooj ces nkawd muab mos lauj, nkawd muab mos ces nkawd muab mos ntog kiag hauv, nkawd muab nias ces tseem yuav khi xwb ces niag niam poj ntxoog ntawd cia li quaj qw no. Cia li quaj qw tab sis quaj tsis thooj li neeg quaj tsawv lawm, quaj txawv txawv tsawv. tsis tshuam thooj li neeg quaj ces quaj qw ces ua cas hnov nrov tib suab nau no xwb ces tib tsuas ya pem ua qhov nroj co co los ntsiag pem txawb ntua nrov poog ntawm nkawd qaum tsev. Thaum los txawb ntua ces tsis paub hais li lauj, cov av ntawd thim ces ya npig npeeg tuaj rau nkawd ces ua cas nrov poog ntawm nkawd xub ntiag ces saib kiag tib tug txiv tsov mas loj tsis loj luaj nkaus li cov me nyuam nees uas 3 xyoos no na. Ces lub taub hau ces txaij yees, cuag lub taub nkawg ces txawb ntua nkaus ces rua hlo lub qhov ncauj quaj kiag tib suab nrov mlaug ces lub kaum ncauj sab saud rua hlo rov nraud ho lub pob tseg sab hauv rua hlo rov hauv ces pom nplaig liab ploog ntawd ho khau dawb paug xwb no lauj. Ces ua thaum no ces nkawd saib zoj yog tib tug tsov loj tsis loj ces nkawd tso plhuav niag poj ntxoog ntawd ces nkawd txav zog nram hav. Nkawd txav zog nram hav ces niag poj ntxoog ntawd sawv tsees khiav ceev ceev ob peb ruam pem toj ces tib plhaw cuam ya caij kiag niag txiv tsov nrab qaum ces niag txiv tsov tib cuam ya mlaug tom hav zoov ces nrov kig kuag nkij nkuaj kig kuag nkij nkuaj rau puag tim ub lawm xwb lauj. Ces nkawd thiaj tias tus no ces yeej yog poj ntxoog lawm ntag, yeej yog poj ntxoog lawm, yeej yog tsov los tos lawm na tus no na. Ces ntshai dhau hwv lawm ces cia li los tsawv nkaus tus me nyuam hauv tsev ev kiag ces khiav los tsev li lawm xwb ntag. Khiav los tsev ces los piav tias, Ub, wb mus ces ua li no na, ces zoo li no. Ces lawv cov laus thiaj hais tias, Ub, yog li mas yog tswv xya tos lawm, tswv xya tos lawm ne, peb tus nyab no ces yog tswv xya los tos lawm xwb. Ces Ntsuag poj niam no mas thaum tseem ua hluas nkauj nyob mas yog ib tug txawj txawj hais kwv txhiaj no na. Ces hu ua qhov zoo nkauj ces yeej zoo nkauj tsis heev tab sis Ntsuag nyiam qhov uas txawj txawj hais kwv txhiaj na. Ces tej neeg ntiaj tog qaum pem uas neeg zej zog ces yeej cav cav kawg na Ntsuag poj niam no na. Ces lawv thiaj tias tej zaum yog tswv xya los tos lawm. Ces txij li ntawd ces Ntsuag cia li tsis ev Ntsuag tus me nyuam tuaj daim teb ntawd li lawm ntag. Cov teb yeeb uas Ntsuag mus hlais tau ces Ntsuag yeej tsis mus sau yeeb li lawm xwb, tso pov tseg li lawm xwb ntag. Ces qhov xwm txheej uas yog zaj dab neeg no ces kuv kuj hnov los txog txij li no xwb thiab. Es kuj tsis paub hais tias dhau qhov ntawd mus lawv ho puas pom tus tsov thiab Ntsuag poj niam ntawd li cas ntxiv lawm thiab. Es yog thaum twg kuv nrhiav tau txuas ntxiv yog lawv ho ntsib qhov xwm txheej no li cas los kuv mam ho muab tham ntxiv. Es ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv tseem nrog kuv mloog thaum pib txog thaum xaus no thiab. Vam hais tias thaum peb sawv daws mloog tag yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Ua tsaug ntau.